aten shaning law law wa, nawku hpung langai ngai hta rawng daw nna Hkristan tai nga ninglen, ya tsun na lam ni hpe tsawra ai nu wa wa nang n chye ai rai yang, na na a asak hkrun lam hpang jahtum hta yawn hpa sha rai na re ai. Mungga hpe rau sha jawm n-gun la ga. Sakan htugu gaw madu rai nga, sakan htugu hta re. Sakan htugu gaw madu rai nga, sakan htugu hta. Yawng ngwi pyaw ai kabu gara a lu ai nhtoi rai u ga, Karai Kasang a chyeju hta anhte kalang bai hkrum tsup lu sai majaw, Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Rai yang gaw, dai ni anhte kalang bai rau sha mungga hta jawm n-gun la na matu ga baw hku nna, mungdan hta n shang lu ai, ngu ai ga baw hte anhte rau sha jawm n-gun la ga. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam, Hkristan tai nga ninglen nawku hpung langai ngai hta rawng nna anhte Hkristan tai ai Karai Kasang hpe nawku ai nga na nawku taw ai shaning, 40, 60, 70, 80 ning na sa na re, gade ma na taw timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Hkristan sha tai taw ai rai yang, nawku hpung masha sha nang tai taw rai yang, na na asak hkrun lam gaw myit yu na lam nga ai. Dai hku ngu na nawku hpung n ra ai Hkristan n tai ga ngu mayu n re, mungga hpe rau sha htum hkra anhte n-gun la ga, mahtai lu na re ai. Rai yang gaw, Karai Kasang a mungga kaw yu shaloi, asak hkrung ai Chyum laika hta ning nga ai Chyum laika daw langai mi hpe anhte rau sha jawm madat hkam la ga, Mahte laika daw kaba 7 kaji 21 hpe hti na re. Ngai hpe Madu e, Madu e, nga ai hte yawng mayawng gaw sumsing lamu na mungdan hta shang lu na ma ai n rai, sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na ra ai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai, Madu e, Madu e, nga shaga ni yawng mayawng gaw na sumsing lamu a mungdan hta shang lu na n re ai. Dai gaw, Madu e, Madu e, nga na shaga ni gaw, dai ni anhte Hkristan ni re. Dai ni anhte ni nan rai nga ai, Madu e, Madu e, nga na shaga taw ni. Rai timung, ndai hku na Madu e, Madu e, nga na Karai Kasang hpe shaga taw ai ni yawng mayawng hte gaw, sumsing mungdan de du lu na n re ai. Dai hpe yu shaloi gaw, Hkristan tai ai ni, hpung masha tai taw ni sha rai yang gaw, sumsing mungdan de du na yak ai. Hpa majaw, dai ni anhte gaw Hkristan tai ai, hpung masha tai wa ai, nawku hpung langai ngai hta anhte nga ai. Nawku hpung a htung tara ni, nawku hpung hta sharin shaga ai lam ni, nawku hpung a arawn alai ni hpe anhte hkan jang, nkau mi gaw sumsing mungdan du sai ngu shadu ai. Nawku jawng ayan sa na, alu bang na, htam shi hta na htam mi anhte bang na, alu nga nga mahkra bang na, nawku hpung kaw tawn da ai htung tara mahkra anhte hkan na, boi taw sha na, ya, amyu myu, anhte gade ram ma nawku hpung a sharin shaga ai lam ni hpe anhte galaw rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta sumsing mungdan de du na matu gaw, dai nawku htung tara ni hte gara hku ma n du lu ai. Ngai Hkristan tai sai, sumsing mungdan du sai, no, dai hku n re ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam na sumsing mungdan de du lu na lam gaw, anhte shinggyim masha a shakut shaja ai, shinggyim masha a galaw jahtuk ai lam ni hte gara hku n du lu ai. Anhte shinggyim masha ni shakut nna e sumsing mungdan du na rai yang, anhte ni kyu hpyi jin nna, anhte nawku sa jin na sha sumsing mungdan de du na rai yang, Yesu Hkristu yu wa nna si hkam ai lam gaw kaman ni la sha rai masai. Dai majaw ahkyak ai gaw, dai ni anhte ni Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu hpe myit masin kraw lawang kata hta myit mu myit hkut hkap la kamsham ai lam n nga jang, dai ni anhte nawku gade ma sa sa, kyu gade ma hpyi timung, nang gaw Karai Kasang a man hta chyasi sha re ai, Karai Kasang nang hpe sep makawp n chye ai. Dai ni anhte Hkristan shaning law law Hkristan tai nna, anhte hpe Karai Kasang, nang hpe ngai sep makawp n chye ai, ngu tsun kau yang, anhte na matu yawn hpa kaba re ai. Rai yang gaw, Chyum laika gaw Yesu sharin da lam gaw, Yesu tsun da lam gaw mung, dai hte maren sha re. Dai gaw, lawu kaw bai hti mat ai shaloi, hpa baw ni hpe mu lu ai. Dai shaloi e, da, Madu e, Madu e, na a mying hta anhte myihtoi htoi saga ai hte, na a amying hta nat hkyawt kau nna, na a amying hta magam amu law law shachyen saga ai, n rai ni? nga nna law law wa gaw ngai hpe tsun na mara ai. Dai aten hta, sumsing mungdan hta Yesu hpe masha law law wa gaw ya sha hti mat ai hte maren, anhte gaw Madu a amying hta myihtoi htoi sai, nat ni hpe hkyawt sai, Madu a amying hta magam amu law law anhte galaw saga ai, n rai ni? ngu na san na re ai. Rai timung, dai aten hta Yesu gaw gara hku tsun na ta nga jang e, dai shaloi e, ngai nanhte hpe galoi mung n chye made ai, n tara ai amu galaw ai ni e, ngai kaw nna pru mat wa mu, ngu nna shanhte hpe tsun na mawe ai. Karai Kasang a mungga hta san sha rai. Dai gaw ndai lam hpe yu shaloi gaw, Madu a mying hpe chye ai, Madu a mying ningsang hta anhte gade ram a bungli galaw rai timung, na a myit masin kraw lawang kata hta hkye hkrang na Madu Yesu Hkristu n rawng jang, n nga jang, hpung sara ma rai rai, hpung up ma rai rai, jau ma rai rai, hpa ma rai rai, dai ni anhte gaw hpang jahtum e nga rai de sha re ai. Shaning 80, 90, 60, 100 ning hpring ga nang Hkristan tai taw timung, Yesu n lawm jang, nang gaw si yang nga rai sha re ai. Karai Kasang a man hta nang gaw masha chyasi sha re. Dai majaw dai ni anhte hta ahkyak ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe anhte langai hpra a myit masin kraw lawang kata hta hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham na gaw madung rai nga ai. Ndai hku ngu tsun yang, Hkristan she rai nga ai gaw, Yesu hpe n kam ai gaw kadai n nga nga na tsun na mung law law rai na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Madu Yesu Hkristu hpe gaja wa hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai ni gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta asak hkrung ai. Nang gaw tsun na sai, Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na ra ai. Wa a myit gaw hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut hkap la kamsham let, mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten hta, dai Madu a lam woi ai kata hta asak hkrung ai masha rai tsun. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte ni mi sha tsun mat ai hte maren, anhte ni Karai Kasang a mying ningsang hta, Madu a mying ningsang hta, kaga amu ni gade ram ma galaw rai timung, Hkristu ngu ai Madu Yesu na a myit masin kraw lawang hta sep kawp n rawng ai rai yang, nang gaw Karai Kasang a man hta n tara ai amu galaw taw hte maren sha re ai. Dai majaw, dai ni anhte na Hkristan asak hkrun lam, dai ni nang ngai a Hkristan asak hkrun lam wa gara hku rai nga ai, anhte jawm myit yu ga. Jawm myit yu ga. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham sai Karai Kasang a kasha tai sai teng jang, Karai Kasang n ra ai lam ni hpe nang sep kawp n ra na ra ai. Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni hpe sep kawp nang galaw na n re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam hta, ngai kaji aten kaw na Hkristan re ai, ngai kaji aten kaw na hpung masha re ai, no, dai rau sha n ngut ai. Nang kaji aten kaw na Hkristan ma tai tai, hpung masha ma tai tai, kyu gade ma chye hpyi yang chye hpyi, mungga gade ma chye tsun yang chye tsun, hpung sara ma rai rai, hpung up ma rai rai, tara hkaw sara ma rai rai, hpung woi ma rai rai, hpung tau ma rai rai, hpa baw ma rai rai, anhte a myit masin kraw lawang hta Madu Yesu ngu ai hkye hkrang la Madu n nga jang, nang gaw kaman sha re ai. Karai Kasang a man hta nang gaw chyasi sha re ai, nang hpe Karai Kasang Yesu Hkristu sep kawp n chye ai. Sep kawp n chye. Doctorate ma lu lu, M.Div ma lu lu, B.Th ma lu lu, hpa ma lu lu, master ma rai rai, nang hpe Yesu Hkristu na myit masin kraw lawang hta n rawng jang, nang hpe n chye ai. Nang hkye hkrang la n lu ai. Dai majaw, dai ni anhte sumsing mungdan de du lu na lam gaw, Yesu hta lai na kaga n nga ai. Kaga lam hku na anhte gara hku n lu du ai. Kyu hpyi jin na ma sumsing mungdan n du ai zawn, nawku jawng sa shakut na ma sumsing mungdan n du ai. Dai hku ngu nna e, nawku jawng n sa ra ai, kyu n hpyi ra ai ngu n tsun mayu ai. Ndai lam ni mahkra anhte galaw ra ai rai timung, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham ngut ai hpang galaw ai ni mahkra gaw, grau nna anhte a asak hkrun lam a matu shaman chyeju re ai. Shaman chyeju re. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte Hkristan tai ai shaning gade ma law taw timung, na a myit masin kraw lawang hta Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu n nga jang, Hkristan tai timung alaga sha re ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham let, Karai Kasang hpe tengman ai hte, sadi dung ai hte, tsawra ai hte nang nawku daw jau ai rai yang, ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a man hta na a matu shaman chyeju rai nga ai, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam hpe azin ayang anhte gawn yu na matu re, azin ayang anhte myit yu na matu re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan tai ai aten hpe majoi n shalai kau ga, gaja wa nye a asak hkrun lam Karai Kasang a man hta Karai Kasang myit ra ai hku rai nga ai kun ngu hpe atsawm sha anhte myit yu ga. Nawku hpung kaw nga na, hkalup hkam na, poi daw sha na, asak hpring jang hkalup hkam poi daw sha, dai rau sha anhte sumsi mungdan n du lu ai. Sumsi mungdan du na lam gaw, Yesu hta lai di na kaga lam hpa n nga ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu gaw, kadai hpe mung, gara nawku hpung hpe mung, gara masha wa hpe mung jahpoi ai lam n nga ai, adaw ai lam n nga ai. Kadai ma rai rai Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham ai lam n nga jang gaw, yawng hkra de ngarai de sha rai na re ai. Hkristan tai nga dinglen, ngarai de sa na nga jang, dai ni anhte na matu gaw sum kaba nan rai sai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam, Madu Yesu Hkristu gaw madung re ai. Na a myit masin kraw lawang hta Madu Yesu Hkristu n rawng jang, nang nawku hpung kaw gade ram ma shang lawm ting, nawku hpung salang ma tai na, nawku hpung kaw ja gumhpraw alu gade bang timung, akyu n rawng ai. Yesu hpe hkap la kamsham nna, Yesu Hkristu a up hkang ai kata hta nang asak hkrung ai rai yang gaw, na na asak hkrun lam galaw ai lam mahkra Karai Kasang a hpung shingkang dagu atsam lawm ai hte, na asak hkrun lam hta shaman chyeju byin ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hpe gaja wa tsawra n tsawra, Karai Kasang hpe gaja wa hkrit hkungga a kun, Yesu hpe ngai gaja wa lu sai kun ngu gaw, anhte langai hpra asak hkrun lam hta jen jep yu yang, mai nga ai. Ngai galaw ai lam ni mahkra, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni sha ngai galaw taw ai nga jang, nang na asak hkrun lam gaw myit yu hpa rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta tsun da ai gaw, Karai Kasang kaw na bai shaprat hkrum ai wa, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe lu la ai wa gaw, Karai Kasang hte nhtan shai ai yubak lam hpe sep kawp n galaw ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra prat tup si du hkra, Karai Kasang hpe anhte nawku ai Madu e, Madu e nga na gaw anhte shaga timung, anhte a prat htum mat wa, htawm hpang prat ngu ai, anhte a asak hkrun lam wa, dai ni si mat ai shaloi sumsing de n du ai sha, katsan ga ngu ai ngarai de sha anhte du mat na rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw kaman di la akyu n rawng ai sha tai mat na. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam, Karai Kasang a man shinggyim masha man hta akyu rawng manu dan ai asak hkrun lam byin tai lu na matu, anhte asak hkrung nga ahkying aten hta, gara nawku hpung kaw ma rawng taw, gara nawku hpung kaw ma nga nga, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let asak hkrung jang, nang gara nawku hpung kaw ma nga taw timung, gara shara kaw ma nang du taw timung, Yesu hte rau rai yang, nang gaw sumsing mungdan de shang lu na re ai. Gara nawku hpung kaw ma nga nga, gade ram hkrak ai, gade ram kaja ai law, gade ram rai sai law nga gaw, nawku hpung kaw ma rawng rawng, Madu Yesu Hkristu hpe na hkye hkrang na Madu na hkap la kamsham ai lam n nga jang gaw, gade ram hkrit hkam ai, gade ram nyam sai, gade ram rai sai nga timung, anhte na asak hkrun lam hta hpang jahtum e gaw, si ai ngu ai ngarai de sha anhte ni du ra mat na ra ai. Dai majaw anhte langai hpra asak hkrun lam, kaman di la akyu n rawng ai asak hkrun lam n rai mat u ga, anhte hpe hkye hkrang la ai, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu gaw, nye a matu wudang ntsa hta si hkam nna, masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang na hkrung rawt wa sai, nye a yubak mara mahkra hpe e, wudang ntsa hta shi a sai de mahkra hpe kashin kau ya sai. Yesu a marang hta ngai yubak kaw na lawt sai, Yesu a marang hta ngai Karai Kasang a kasha rai sai. Madu Yesu e, nang hpe nye a myit masin kraw lawang hta hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham let, nang hpe shara jaw ai, nye a asak hkrun lam hpe nang up hkang rit, ngu nna i, Karai Kasang hpe Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham let asak hkrung ai ni yawng hkra hte, Karai Kasang a kasha sumsing kasha tai lu nna, dai mungdan hta anhte ning ngai nga lu na re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra Madu Yesu hpe galoi mung n malap kau ga, n kabai kau ga. Na a myit masin kraw lawang hta galoi mung hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham let asak hkrung sa wa ga ngu na e, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe mungga hte rau ngang lu hta hpa ra matut na n-gun jaw dat ai re. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam a matu ninghtoi jaw ai mungga rai u ga.